Mungsa hapang Tiprasarokni mokolni muktwi talikhani biriman hui manliya. Kwcham da khibiwi kwtal dan romani Tiprasarokni talikhao tepsi biriman phaisio. BJP hapang phaimani tal nwi chinwi kaui thangkha, tabukbo jora kariui manya khun Tiprasa kami amchai berai nainani. Hapango phainani swkang jatri pot kok rwui kabomani buphuru mukthang wngno hwnwi naisingmang kha chojak baikha haswk kamini Tiprasarok yogya wngwi khorang sokorma nangkha kokthumni bwskango. Bisi kolok romwi CPIM hapangno hamjagwi vote rwui phaimani, phiya mungsa sanmungrok manliyani bagwi cholo paltai khorangno khwnaui BJP ni Sabka Saath Sabka Vikas no poito chaui CPIM no yakarwi BJP o vote rwkha Khowai hangkhorni Mungia kami block amchaio khopjak Badrai kamini tong kosong Tiprasa lukurok. Chongmani swkang wairi wai thangkha BJP ni adongrok, phiya chongmani ulo khe BJP ni khoroksa adongno phano nukliya. Chongmani swkang wairi wai thangkha BJP ni adongrok, phiya chongmani ulo khe BJP ni khoroksa adongno phano nukliya. Chongmani swkang nok rwnai, gas rwnai, smartphone rwnai, bata rwnai, regani samung rwnai, lama rwnai, twi rwnai hwnwi kok rwi kabujak. Mana kwrwi le nok, huk, kichik michik, birimano tebse kwlai sio amchaini tong kosong lukurok. Chongmani swkang BJP ni block chairman tamo kok rwui tong kosong Tiprasarokno khwiui vote nakha, khai naidi chini koktwmao. O, chwng khe oro joma wngma karon omo hai. Chwng thik ase, chwng agi CPM sorkar tongmani. Chwng CPM sorkarno hamjakya, mane dabi dos tongmaya wngwi chwng tabuk BJP sorkaro chwng vote rikha. Vote rima pore iko tabuk naidi, nok hi nok hubu naidi. Chwng kuta manliya, chwng kaisa agi chini oro CPM sojol se chwng BJP ni kaisa samung tangwi iko booth president bai chwng pal khaino chwng wngkulaikhe songthong khlaikhe chwng kuna manliya chwng, chwng iko bui nokbrum nokbrum gas mano chwng kuta maya, gas bo maya, nok maya agi sat rina kok, sat manliya, tarpore smartphone rina kok nogo thaisa khaiwi, iyabo manliya, bata 2000 hinman kok, bata bo manliya, tarpore iko chakri beton, jar naki ang to chakri khaiya, ang to kaisa ahaino tangwi chanai borok, hai phano tangwi chanai borok phano iko aro bo beton je chakri khainai beton bari, bari liya, tarpore iko rega hoite otwi 300 din kam, iyabo bo kwrwi, tabuk rega sega bo kwrwi kha, chwng tak tam kha charani joto lukurokno nainai bithon, iko nainai bithon chini wngkha, tamthani Badrai, wngkha ni Badrai parani bororokno chwng bwswk jotoi obohela kwlai tong, chwng kurun dabi das tongmaya hwnkhe chwng tai vote bo rwliya chwng. Bor agi vote ni swkango khe phaikha chwngno 10-15 bono phaikha chwng, tarpore aboni pore chwng kunu orbo chwng bai buma khang khe nukliya. Aphuru khe borok table bo bui norno mwtwi rwnai, ahai rwnai, tai twi rinai, nokbrum nokbrum hwnwi samani ego obo twi bo kwrwi, lama pisoling na kok, o lama pisoling bo kwrwi, pisoling karle tabuk it soling se kaham wngra liya. Tei bagan, bagan ni nokok, bagan ni pore koi bagan, nini rubber, wngkha narkra bagan, abo rini nokok, tarpore wngkha net, net khe bungkha sibo kata, o tar kata rok hwn samani biko abo kwmajak, Bikas, wngkha Bikas Debbarma ta block chairman. BJP ni block chairman ta. Kamio nwngma twi ni biyal akarjak, gola bukcha twi kamini bwrwi chwla kokthumni bwskango phai khuk phengnani nangkha. Borokni kok wngkha Mungia kamini SDO no twi ni bagwi wairi wai koimung rwkha saka, salsa mankhe salnwi maya nwngna twi ni biyalo kwlaijak Tiprasarok. Chongmani swkang BJP ni MLA Atul Debbarma tei block chairman kok rwui kabukha nok rwnai, dalan rwnai, lama rwnai hwnwi. Phiya rwna karwi le teibo se lama khukak mukak wngwi khochorwi thangsio. Hapang kamchwlwi hai swlaijagwi thangphano Tiprasarokni talikhao swlaijakmung phaliya hwnwi kokthumni bisingtwi saka amchaini lukurok. Ao chwng ma tongmani karon khai obo hahai Mungia kami SDO bo no chwng bari bar bo chwng dorkhasto bo rikha, tai sabo saka hinkhai twi chwngno thik mote hoya, salsa rohokai, salni hoya, phungo rikhai, sarik riya, tai chwng di borok bo twi dorkar nango, samung kolokma chwng samung khai phaio, tai obo chwng di borok khai ma tukuya, chwng prai 1 kilometer ni upor baskara rogo thangma tukuyo, twi bo chwng abo hakchal rino twi ma khogo, tei lunga lungi bo twi ranmani jora, hinkhai chwng omo twi no chwng thik mote riya hinkhai chwng sorogo gola twiwi chwng andolon ma khainai. Obo je chwng twi subida wngya sa chwng yakaya. Hwnkhe tai agi bo borok chwngno kok rijak. Chini MLA Atul Debbarma tai Bikash Debbarma borok bo obo hai kok rijak nirbachonni sikang, Bidhan Sabha ni sikang bo kok rijak. Naidi norok 25 bosor aswk tongwi nokni Badrai kami 8 block khokjak, block khokjak mangna tongsinani. Phadi chwng bai. Chwng norokno pisoling khai rinai, nok dalan khai rinai. Sat ku, sat khe sisi siniya ku, koi bethe bui sat kha chwng saimaya. O nok le bachi chwng tabuk 8 soling bo je agi mani obo hai teibo se khosor sio. Riska se dumsai thang maliya, cycle se thik mote chalok thang maliya. Kai chwng obo hai mangna chwng sara din sorkar le kamchwlwi hai paltok thango, phaio chwng khai thango. Hwnkhe chwng thwngjak mang tongkha. Hwnkhe obono ang chwng sana naima kha obo hai borok je kok rikha agi Lok Sabha ni sikang bo sajak, Bidhan Sabha ni sikang Bikash Debbarma bortoman bo meeting khai ringwi oro o sajak. Norok ta uanadi kamni bagwi khai twimuk se wngnai sajak twimuk. Ta uanadi norok chabai glak, nokni bolong se ka glak hwn sao. Bortoman o nokhla o meeting khlai bo sai kwlango. O din tari ang narwkjak liya. Iko Mongiani BJP. BJP ni hwnkhe tei o chwng mwkhwtwng phalwi tonglai phuru bo kok rijak, norno oro rest house nok tang rinai, abo bo tangmung kwrwi. Manwi bo chwng haino watwi sisira rakhai manjagwi manwi bo chwng ma phalo. Chwng kainok tong khosor, hwnkhe chwng tei buphuru se sujuk wng sinai. Hai hino chini takhuk hinwi bono chwng hamjagwi chwng bono bansogwi chwng Sorkar Bahadur bono chwng kariwi rikha kuchuk berem bo o kong kok chwng salnwi saltham rok kao. Kai chwng aphuru kai twi rok kwrwi wngkha hwnkhe phaite rinai athang kwthang di borok phaikhai bo jotono kamni jora thangbai khai di borok phaite rinai adha ghonta borok kwrwi jora o kai twi khokna rwngmaya hai hai chwng twini obab mung thangwi dorkhasto rikha dorkhasto yachago o dorkhasto ni mote samung khlaijakya. Au, kosa phaikhe kosa phaiya, adha ghonta rok phaikhe paithango. Borok off khaio. Tak chini buma khe naisikliya bo. Somuram Debbarma, Badrai kami. Yong norok sorkar obo nok da mankha agi? Manya. Waisa pho maya kho. Chwng khe oro school o chwng toktwi rok kaham khe maya, mairung bo kaham khe maya, tei dal rok wngkha chana rok kaham khe maya, suji rok kaham khe maya, chwng joto se kaham khe maya. O school o baksa mankhe baksa maya, 4 mas kai tongkha tak paito maya. Thik mote school o master rok phaiya, chwrai rok bo kaham khe phwrwngya, songwi bo chariya. Songwi charwma paita se kaham khe songya, chwrai rok omo bagwi chaya. Tai thok kwrwi rok songwi charwo, haino charwo borok. Kurma bikhi gwnang rok charwo, hwnkhe chwrai rok omo chawo, sinjo bikhi gwnang rok chaya, chwrai rok chaya. Mairung bo chogwi chariya, omo bagwi chwrai rok jotono se school o omo bagwi phaiya. Khechri rok bo borok twlangwi phalo. Buini yang le bura rok bo ma cha, bwswino jaga bura rok bo ma chaya, bwrwi rok bo ma chaya. Chwrai se ma chakrai o jaga, songraya, moni bo kaham khe phaiya. Somoi sokpaiya, somoi sokpaiya, chwrai rok bo phaikha, hwnkhe no bukcha phirok ma thango, khechari ma chaya, pora bo phwrwngya, iko soi mote soi phaiya, hwnkhe chwrai rok phaiya, bukcha ma thango, kuphuru twi kwrwi hin sao, kuphuru thok kwrwi hin sao, kuphuru mosla kwrwi hin sao, chwrai rok bo amtwi khe ma phirok ma thango. Hwnkhe chini chwrai rok, chwrai bwsarokni bo amtwi no. Chwng iko mas kaisa mankha tai 2 mas maya, 2 mas mankha tai mas kaisa maya, chwng obo hai abo wngkha bini. Amtwi bagwino chwng tini oro twi khe ma kuthum lai. Hwnkhe tabuk bo maya je chwng mas kaisani toktwi mamani tak bo chwng maya. 4 mas kai tongkha tak bo chwng maya chwng. Tak bo chwng school khuluk paiya sara tak kai tongkha school tak bo chwng khuluk paiya khu borok. Chwng miya bo phaio, miya bo didimoni phaiya. Daily samtwi khe ma phirok chwng borok. Borok phaima se 7ta, 8ta, 9ta, 10ta rogo phaio. Kun phuru to phai belaiya. Rampoti didimoni bumung khe. Debbarma. Songita Debbarma. Bo sob song paiya. Bo bo to phaiya mangso balukha. Buini si mairung mano ani bwsa bo khechari niti moti masa phaiya so songni ta ko cher ta ko kom kai. Ani de. Sumari Debbarma. Juhi Debbarma. Baithangni birman yak kangna muchungwi Tiprasa rok Tiprasa adongno vote rwi kwplai khai rwkha. Chongmani ulo Mungia kami Badrai kami Tiprasa rokni mwkhangno sudu nasikna soiliya BJP ni adong rok hwnwi salai tongkha amchaini tong kosong birmano kwlaijak Tiprasa rok. Abo to ang oro thikno BJP ni booth president tongo, haiphano ang bo bahut saka, ani oro nai di kwrwi borok mang jotono bol buphang philwi chai tongo hinwi nokhuk hamya, aborokno nokhuk rok rwdi bebostha khai rwdi hinmani. Ang tong hinba ang bo kok phano maya bo yak, ayang yaphang rok se samung khai riya hwnkhe, yo bahai rok nong tongbai kha ta. Je sir Bikas block chairman bo samani bo agi je kok rimani. Bini phabete no bo je chwng tatal hai khe saka, chwng bo sakang khe ahai khe tatal hai khe ma saka ta lukurokno. Khe ta o kok no phanangwi maya wng tongkha ta. Paresh Debbarma, Badrai Para.